Bâdân matè bhâi nyaman la èlang. Muslèh matè. Orèng bâ atanya bhâi bhâjângaghi. Muslèh marè bhâjângaghi. Dâ'-adâ'. Mayyit marè bhâjângaghi, ko'. Muslèh marè pandi'i, adâ'. Mayyiddhâ marè pandi'i, èlang Muslèna. Kèng sella èkobhurraghi, abâli polè la. Bânnè kobhurrâ mayyit, kobhurrâ Muslèh. Arapa? Karna errohna abâli polè untuk mempertanggungjawabkan amalnya. Sampèyan jhâ' nang-tennang, bânnè pas tèdung malolo. Bâdâ malaèkat duwâ', nyamana Mungkar Nakir, bân rèng Madhurâ pas èobâ jhâ' èpaserrem, bân Nakiron. Shallallahu ala Sayyidina Muhammad. Nah, malem mangkèn ka'dinto kita niat bersyukur kepada Allah. Kita di sini ini adalah orang-orang yang sudah mendapatkan pencerahan. Kita sudah memiliki cahaya. Cahaya apa? Cahaya hidayah dari Allah. Sehingga orang yang masuk Islam itu, seperti kita, ini sudah berarti berada di bawah lentera. Lentera apa? Lentera hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang memberikan itu? Nabi Muhammad yang membagi-bagikan. Yang memberi siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innama ana qasimun, wallahu yu'ti." Hadis sahih, riwayat Imam Al-Bukhari. "Innama ana qasimun." Semata-mata saya yang membagi-bagikan. "Wallahu yu'ti." Allah yang memberikan. Yang memberi hidayah siapa? Allah. Yang membagi-bagikan siapa? Nabi Muhammad. Sehingga kita ikut Nabi, kita menjadi bagian dari lentera itu. Kita menjadi bagian dari nur itu. Kita menjadi bagian dari hidayah itu. Karena kita menjadi bagian dari hidayah itu, start kita masuk Islam, sampai lagghu' kiamat, kaulâ bân sampèyan akan berada di bawah bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin. Semoga kita bersama yang hadir malam hari ini akan berada di bawah naungan bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyaman, pas karè alonca'. Maso' rombong, kèng mon ta' majâr, ta' ollè. Embiyan noro' rombongan Wali Songo ta' majâr, èpatoron bân panitia. Bhender? Patoron. Mon majâr, ongghâ. Dâpa', dâpa'. Ghu'-lagghu' sampèyan mon ta' majâr, maso' rombongan, ta' bisa. Napa karcissa? Èkabâlâ'â. Ongghuwân? Siap? Bâjâ. Mon ta' bâjâ. La seppè. Seppè. Abhâjâng è ka'emma? Ya, mon terro samporna bhâjângnga sampèyan, masjid. Betul? Masjid. Jhâ' ghun la bangon malolo masjid. Sènga' ta' langkong nyo'on sapora. Masjid nèka sè abangon nèka, sè abangon nèka, nèka ampon secara beban moral selesai. Sè berrâ' nèka sèra? Sè ajâgâ. Sè berjamaah. Ghu'-lagghu' sè mènta pertanggungjawaban itu siapa? Ghâ tatangghâna masjid nèka. Ma' rem-rem kan, ghi? Ma' ngonjhâng. Ghâ tatangghâna masjid. Hayya 'alas shalah. Dilihat. Dimma rè ghâ tatangghâ rèya? Ghânèka sè capo' kadâ'. Ma' sapanèka, haddamma kèyaè neng Pondhuk Husnur Riayah, ghânèka sè mèlo dhukanan pertama. Anapa? Semma' ka kèyaè. Sè jhâu, ta' patè dhukanè. Repot rè kana'. Can sè ma'-semma' ngallè mayu. Jhâ' pinda la dhung-kadhung semma'. Pènta ka Allah mandhâr kencengnga. Amin. Mandhâr lebura sholat berjamaah, amin. Mandhâr èbukka' atèna, amin. Mandhâr èberri'na hidayah, amin. Mandhâr èberri'na taufik, amin. Yâ, dâ' iyâ bhâi la, jhâ' pas buru. Terutama lagghu', adâ' rèng alako mon sobbhu, dimma mon sobbhu alako. Dhâddhi mon èolok kanto ghuru kènèserrèn sè ca'-bâca'an rowa, jhâ' sampè' pangèddhâ. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Sampè' ngedden sè maca rowa. Atolè madâ' orèng dâ'. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Kamma sè macana? Subhanallah wa bihamdihi. Ngedden. Enga' rèng lahèr. Pas ghun malèbât orèng. Mon katondhu ma' ca'-bâca'an. Tapè ta' nyèpper. Siyah, pas noro' rombongan. Encan panitia. Toron, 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 toron. Toron. Toron, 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 toron. Wah, bhâi kowa. Kaulâ semma' ka masjid malaèkat kowa. Pas malaèkat adhâbu, "Tehel la rona marè laporan ka ko'. Keramik marè laporan. Adâ' lampetta bâ'ân sakalè." Toron, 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 toron. Yâ tao mon èomommaghi, yâ. Sona sadhâjâ masyarakat, sona sholat berjamaah 50 èbuwân. Binè'an makè haid berangkat. Arokowan 50. Ko' la ngartè la? Faham? Yâ sapa sè ta' lebur ka pèssè? Jhâ' kor la bherreng nabur. Ella jârèya pèssèna pèlèyan jârèya, èkowa. Sampèyan pas ngoca', "Mon èberri'." Yâ. Dhu, akopa'. Tokang tarèmana akopa'. Adhu. Sèttong sèket. Abâdâ sè cè' anona, pas mator ka kèyaè, "Kèyaè, mèra biru abdhina toro' ajunan," dhiko. Mon la mèra biru, yâ tos 50. Bâdâ sadhâjâ. Tao ta' ro-noro. Bâdâ sè pènter, èghâbây na' yatim, ghi. Yâ. Sapa sè yatim? Ana'na kaulâ, wa. Wis, lanjut. Bhâjâng, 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 bhâjâng. Abas, abas. Ompama ghu'-lagghu'. Pas Allah mangghi'i sampèyan. He, nyabâna bâ'ân jârèya dhâri engko'. Bhâdhânna bâ'ân jârèya dhâri engko'. Dhunnyana bâ'ân rowa dhâri engko'. Ana'na bâ'ân jârèya mon ta' èdhi dhâri engko' ta' kèra kalowar, ta' kèra bisa dhâddhi ana'. Dâ'emma bâ'ân ma' ghun èolok neng 5 mennit ma' ta' entar. Ma' bâ'ân nokangè dâlâ celleng saarè samalem, alandhu' celleng saarè samalem, bâjârna ghun 100.000, bâ'ân ma' pas ta' molè. Engko' bânnè ghun satos.